«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Город. Ҡала. Город рэперов. Рэперҙар ҡалаһы. Город рэперов. Рэперҙар ҡалаһы. Хакеры переименовали страницу администрация Уфы в соцсетях в город рэперов. Бәйләнештәр селтәрендә Өфө хакимиәте сәхифәһенең исемен хакерҙар рэперҙар ҡалаһы тип үҙгәрткән. Хакеры переименовали страницу администрация Уфы в соцсетях в город рэперов. Бәйләнештәр селтәрендә Өфө хакимиәте сәхифәһенең исемен хакерҙар рэперҙар ҡалаһы тип үҙгәрткән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».